Nagu ma korra juba seal mainisin, et ega see partei maastik on meil muutumises, kirjutas Postimees, kirjutas pärast seda, kui oli selgunud, et Keskerakonnal tuleb erakorraline kongress, et näed, et isamaalased juba said aru, kui pahad nad on olnud keskerakondlased, nüüd lõpuks said aru, kui halvad nad on ja neid on vaja muutusi. Ja noh, nüüd on kõigil on pilgud EKRE-le. Ja noh, mina jälle ütleks, et ei ole kuidagi aru saanud, et me peaksime hakkama põhimõtteliselt muutma seda, millised on meie erakonna sõnumid või millised on meie erakonna sellised nii-öelda tööliinid või ka erakonna siis selline sisemine ülesehitus või toimimine. Minu mõelest need on meid siiamaani toonud ja vast viivad edasi ka. Ja kongressil ikkagi väga selgelt anti mandaat niimoodi jätkata. Ja selles mõttes see Postimehe üleskutse tuleb lugeda teistmoodi, mitte selles mõttes, et sõnumina meile, et hakake ometi inimesteks ja hakake ka armastama homosid, immigrante ja kõrgeid makse, vaid seda tuleb lugeda ikkagi niimoodi, et süvariigil on meile sihik peale pandud ja nad tegelevad meiega. Nii nagu nad tegelesid Isamaaga, nii nagu nad tegelesid või tegelevad praegu Keskerakonnaga, nii et selles mõttes nad tegelevad. Nüüd, noh, Isamaa on igavene, eks? Ja siis me kolm punkti igavene ka mõtle, mis omadus sõnusid mõnda saame panna. Aga nende, ütleme selles mõttes erakonna esimehe vahetus ei muuda, seal väga palju ei muuda. Ma täiesti siiralt arvan, et Seeder, noh, lihtsalt ei viitsid enam, ta on olnud erakonna juht kaupes 7 aastat oli vist. Ja ta on olnud tipppoliitikas üle 20 aasta ja noh, parlamentist üle 20 aasta minister olnud pikki aastaid, et noh, ühel hetkel see põnevus igapäev tööle minna jääb igapäevaga vähemaks, ma arvan, et väga või viitsin. Aga neil on mingid liinimootust seal suurt ei tule, noh, kuivõrd, et noh, Seedri kohta võib küll igasuguseid asju öelda, alustab sellest, et ta oli mulk. Aga ta oli sõnapidaja mees, et kui temaga midagi kokku leppida, siis see nii oli, lihtsalt temaga oli kohutavad raske kokku. Reinsalu on hoopis teisest puust inimene, et temaga on lihtne jutule saada ja isegi lihtne kokku leppida, aga siis need nagu Ameerika keeles öeldes, need värava postid hakkavad kogu nihkuma. Ja aga ta on selles mõttes on ta kindlasti väga hea poliitilise vaistuga ja poliitilise ninaga. Ja noh, kui me praegu vaatame, mida Isamaa teeb, Isamaa üritab automaksust teha oma suure teema. Noh, siin me kindlasti peame nagu selles mõttes tähelepanelikud olema, et see tegelikult nad ei tee seda ju veendumusest või kuidagi muud moodi, nad teevad seda sellepärast, et noh, see puhas populism need teevad. Et meie ei saa lasta esiteks neid seda teemad ära virutada ja noh, kuidagi ise siin olla, noh, kuidagi ise mõistetavalt võtta, et me oleme vastu, see toob meile, noh, rahvatoetus, et me peame ikkagi seda oma vastu olemist väga selgelt nii sõnumite kui ka tegevustega üle kinnitama, nii et ma arvan, me peame kindlasti mõtlema välja ka sügiseks aktsioone, kuidas automaksu vastuvõtmist takistada ja teha see tõeliselt selliseks asjaks, mis võibki valitsuse selg roo murda. Sest avalik arvamus ja poliitilised protsessid on väga inertsed. Kui kevadel siin oli küsimus sellest lastetoetustes ja nendest käibemaksu ja aktsiisimaksude ja ka hasartmängumaksu ja ka käibemaksu tõusus, siis ega see nii-öelda avalikkuses jõuab aeglaselt, et kurat nad teevadki meid vaeseks. Ja see võtab ka majanduses, reaalmajanduses aega, et ta hakkaks mõju avaldama, et me näeme seda mingi pika vinnaga. Ja ka avalikkuse viha koguneb aeglased, no eriti eestlased, sa pead ikkagi mitu korda jube valusest saba peale astuma ja siis nagu
siis lõpuks, no kurad. Et me sinna no kuradini peaaegu oleme jõudmas selle automaksuga ja see tuleb nüüd nagu viia sinna, nii et, et öeldakse mitte ainult no kurad, vaid pannakse piip kännu peale, öeldakse, et nii ei lähe, ma nüüd midagi hakkan ette. Ja see me peame mingid asjad tegema. Mul ei ole veel mingid väga selged tööplaani, et seda tuleb veel settida, aga mingid liiklusseisakute tekitamised või streik, et ükski autoga inimene ühel päeval septembris lihtsalt kodust välja ei lähe kõik. Vaid see õpetaja, liinitöötaja või arst või riigiametnik, kui sul on auto ja seda tahetakse maksustada, siis sa jääd, ma ei tea, 20. septembril tööle ei lähe kõik. Vaadake siis, las e-valijad teevad selle töö ära. E-valijad ja homo. No, nende jaoks meil see riik on. Sellised aktsioonid me peame käima panema. Ja no, nende korraldamine, nende teadustamine, nende läbiviimine, no, kindlasti võtab aega, aga need on asjad, mis isegi sellele hullunud pöörasele valitsusele, kes me täna mõjuvad. No, loomulikult tuleb riigikogus teha neil kõik tuleb teha välja kannatamatult vastikuks. Reformierakondlased, Eesti 200-lised sotsiaaldemokraadid peab iga päev okse maitse suus olema, kui ta tuleb riigikogusse tööle. Iga päev peab okse maitse, nad peavad hakkama lõpuks ise tahtma erakorralisi valimisi. Väga super. See, mida me peame. See on mõnugi raske. See on no, selles mõttes asümeetriline, et tegelikult me tegime, noh, see ei paista isegi välja. No, ma tean, väga paljud inimesed vaatavad neid infotunde, mis riigikogus on. Väga paljud isegi vaatasid neid ööistungeid. See on ju üks osa sellest kurnavast tööst, et seal saalis on vaja olla ja seal saalis on vaja kõnesid pidada ja seal saalis on vaja mürgeldada ja vahepeal mööblit lõhkuda. Aga sellele ju eelneb nende samade paberitega töötamine ja komisjonides mürgeldamine, noh, mis meil oli näiteks seal õiguskomisjonis, kui me selle sama homoseadusega võitisime ja või ka maksuseadusega. Need on noh, eraldi tunnid, mis seal kuluvad. Et see tõesti on väga kurnav. Noh, meie ülesanne on vaadata, et meie fraktsioon lihtsalt läbi ei põle ja kinni ei jookse. Ja et meil ei ole suurem oksemaitsesus kui neid. Et see on nagu see trikk, mille me peame sõitma ära teha. Kuhu ma arvan üldiselt me liigume on ikkagi see, et selle valitsuse nii-öelda mesinädalad niivõrd kuivõrd, noh, nad ise ka ütlevad ju ausalt ütlesid, et see metsik press väljast poolt või see oppositsiooni poolne väga ränk surve, mis nüüd kevadel oli, see need liitis kokku ja see on tõsi. Me mäletame ise, kui me valitsuses olime, et mida suurem materdamine väljast poolt tuli, seda rohkem me nii-öelda seda punkrimentaliteet võttis üle, eks ju. Kõik on meie vastu, me peame kokku hoidma, muidu nad saavad Eesti jaoks. See kindlasti töötas ka nüüd tänase valitsuse puhul. Aga see on nüüd selja taga ja sügis tuleb neil keerulisem, hakkavad eelarve üle kaklema. Ühel hetkel, kuigi Eesti 200 ajad on koosnevad kahte sorti inimestest, ühed on täiesti õhinapõhised idioodid ja teised on küünilised süvariiklased. Ja noh, kummalegi neile ei mõju avalik arvamus. Õhinapõhistele natukene võib-olla hakkab mõjuma mingil hetkel, aga küünilistele süvariiklastele see absoluutselt korda jääb. Nii et see, et nende protsent langeb, nad ei saa veel sellest aru isegi, mida see tegelikult tähendab. Ja noh, see, ma pigem arvan, et kui sellel valitsusel kuskil mingi lagunemine toimub, siis see toimub sotsidest. Sest noh, sotsid on noh, väga pika ajalooga ja noh, nad on saanud nii palju peksa, et nad teavad, millal ja kus valus on. Aga kui ka tänane valitsus laguneb ja hukub ja see võib juhtuda tegelikult siin sügise poole talvel või talvel millalgi, siis ärme nagu ole liiga optimistlikud, et siis asemele tuleb valitsus, kus meie ka oleme. Et seda ma väga tõenäoliseks ei pea. No, jätkuvalt senikaua, kuni Biden on president, toimuvad kõik kombinatsioonid Eesti poliitikas niimoodi, et meie valitsused ei ole. Ja noh, nii ta on ja see ei muuda asja, kas meid on 17 või 25, kui meid ei ole 47 või 52, siis see ei muuda asja. Et see on see seis, kus me oleme, mis tähendab seda, et noh, me peame nagu mentaalselt valmis olema selleks, et me ikkagi oleme need geriljad, kes võitlevad järgnevatel kuudel, võib-olla isegi järgnevatel aastatel ikkagi noh, sellist väga, noh, väga süstemaatilist võitlust
opositsiooni pingilt õudse valitsusega, kes noh, iga päev Eestit hukka ajab. Ja noh, kui me sellest nagu aru saame, et kui meil kogu aeg ei terenda seal silme ees mingisugused kombinatsioonid sellest, et nüüd peab kohe-kohe kuidagi saama valitsusse ükskõik mis hinnaga, noh, kui me seda ükskõik mis hinnaga hakkame tegema, siis me tegelikult mängime maha oma erakonna ütleme siis kaugema tuleviku. Ehk siis me peame ikkagi eesmärk peab olema saada valitsusse niimoodi, et me hakkame Eestit korda tegema. Ja see noh, ei ole võimalik, kui me teeme siin mingisuguse kombinatsiooni, mida on veeretatud jutukesi, et noh, teeme Isamaa, Kesk, meie ja Eesti 200 kõik refimas. Noh, teoorias väga tore, aga noh, see isegi ei ole mitte luik, haug ja vähk, sinna pannegi keegi veel juurde. Mingisugune loomike veel juurde, et see, noh, see ei hakka töötama. Sellel kombinatsioonil on mõte ainult siis, kui sealt järgmine etapp on erakorralised valimised, sest et tegelikult on eesmärk ikkagi, et see riigikogu ei töötaks 4 aastat. Sest no, nii võigast koosseisu ei ole meil lihtsalt mitte kunagi Eestis olnud kui praegu. Et, no, see on see suur plaan, missugusel hetkel, kus see ajamoment on, kuidas see avalik arvamus sinna juurde töötab, kuidas me selle suudame välja mängida, kuidas meil endal võhk vastu peab, disipliin vastu peab, kõik need asjad. Aga põhimõtteliselt tuleb see riigikogu kummuli keerata igal juhul. See on strateegiline eesmärk, vahendeid me valime vastavalt vajadust. Ja Kaja Kallas saab sellest aru, Kaja Kallas ei saa millestki aru, et nõunikud saavad sellest aru. Ja see on üks põhjus, miks ta on nii kompromissitud meiega vaenujalal on.